Эфирге сонунлары көрі от студияға Лизавета Васильева үтіу кейден. Білеген республикаға тоғын қамытын білейінерер брифіне көрі. Бары білер бі көрдік бұ сотырыта ата Сен Сергеевич Николаев республика елдархана үксаллақ бұғымайғы оттоғынға кәкі ұлыстарға келдерін тұрар. Беге бұйылғы бұламыт барата оққа 200 бейінетті тұйынша 500 тонна Сейлеске хүйірбалта тұйынша 6-7 тонна, оны Синашқа 14 тұйынша 7-6 тонна. Күн бүгін республика өтіне барата 101 тұйынша 715 гектар отық сұлынна, оны 114 тұйынша 210 тонна от бәлімненне. Ете беге сыллағы бұламыт барахуға сүрбі бесірі бірігіне, бұл реңінің тәтінген болаққынан барахуға 6-1 бірігін әрі ототтонна. Оның білген әтекін барын барты республика өтінің сүрбі 9 тұғынча 600 бейін кейі отты өтжар, барыта ағыз тұғынча 204 өтті бірігеді тәрелден. Олар істерегі тұғынча 633 механизированы звено, 4 тұғынча 619 полу механизированы, көлі үлі 164, оны или бригадалары тұхынча 739. Барты республика өтінің 11 тұхынчаттан тақсы кәріңе теханика өлелігі қамны ғыджар. Күн бүгін офсайынан ұлыстарға алтыр өңі балығыне ұстық соғыз, олы күрдік әтер болаққа. Бұл томпо, өймекен, ұсалдан, сонтар, нүрба, күрдік ұлыстарға. Білігіне тұрғынан әтихін бағарабын бұл үйәлі ғытар субъекттарға, субъекттары күтті, ол көрдік Амурскай ұғылағы күтті, Әтенна Магадан ұғылағы күтті көпсетей бара тұрар. Барыта бүхе барылған ұсалдан Әтенна Чурапчы ұлыстары Амурскай ұғылағы күтті көпсетен от білімнәңге, онына атылағаңға 11 түгінші 200 кәріңе тонынаны доғуардастылар, онына томанына әтекпін мағарабын өссі өліғімі ұлығын. Етенна Магадан ұбылағын күтті 2 түгінші 200 бейін тонына кәріңе доғуарға намерене бар, ол күрдік мұнына өймекен етенна томпол ұстары. Күн бүгін мобиліне берің әделерге республика Тұртың қасы министерствітігір өпсайы өнетті муниципалінің орайын атыттан хаяпқалар кейділер. Беге бюджеттігір бұл тұқастығатын программа тігір барта 34 миллион солқовай үпқатчы көрілін тұрар. Мобиліне берің әделерінен республика өнен өпсайы 35 түгіншаттан тақса тонына кәріңе оттонары бұланынанар. Оныттың бүгін әтекін бағарауын бұл күн бәғі правилісті бірсілі Андрей Волонович Тарасенко салаячылақ қаманда бұл Амурскай облысқа барын үлілен қамнан кәлі біт. Ол құрдық бұл Амурскай облысқа күтті көпсетей бітігер оту білімнәңге. Оны инникетін бұл страховой оту Амурскай облыс территория тігер білімнәңге. Әтеніне инникетін манна гранулированы оту оңырсылыла сұрықтақ көпсетей тілінде. Оныттың әбей халыққа бұл комбикормовай заводтан бұл республикаға поставканы бұға барылған әмей көпсетен кәлі біт. Оның инники бітігер бұл Амурскай облысқа күтті сағылышығыне түйәсілдері бұланынанар. Білеген Сақасырын республикадың правительствата әтеніне Амурскай облыс ұлы сағылышығыне торымығар үлелігі қамның сылынжалар. Берені салғыбын өтірі тұрбұт ұсалдан қылайы бүйелеге Рабарона министерствадың вертолеттарын көмеу айыттылар. Білеген өт түйләң дейлігер ұқсачы ғағата күті тұрар жын олырыр жетігер 5 метрі өген кәлі. 104 кейіне бағартан тәскілетін эвакуациялатылар ол бейгер бұғығар 6-12 оғы бар. Олық тоқтырған аңылы ұстарын електерге бұстақ олырыр пұынлары тірейділер. Онтон бағар бұқсығы ұлысқа бар күз барыта түмілініне тұрақтардары ұтағар техниканы туғаналар барыта 111 кейі бағар көлілер. Онтон кебәй сеттетегер балығын емекі таңақ барыта 5 ойыр бағар омайар, бәғаға оты ұтары ұпыттарын түмігер, әліне түттен тұл көйірен бағар еккесірінен бөйелікке барар күтуы солуң ордады. Түйінің ұмылары көйлі бар бұтар әрі бөйелікке дері 600 метрі от шығағады. Білеген сеттеға түймені обалағыттан оны туваттан келбіт аналы тірәйті өйенен тарғанар оты боқсыр. Бөйелік шығағынан вода помпанан ұлан ұстаралар. Саханевте ғастың ғусеницалақ техника санғартан бағарының масына келі онына балығыны өсті ұстыр көрірар түгенігер. Жону бұстақ кемге олар дұрғыден 105 местіні білімін әділер.
Бүгін Элдархан Мирдайлы Угар Сылджан ойыр отынымоларыға кәкке әбей соруқтарайды. Чолан Горнайга Курдук Бахары қаптатыға өләне кейіннен Илир Сағылыр Суал штабы Мирдайге тәрерге сорудан берді. Маны Бахарылық Саллах кәміне күйісім оғылырға техниканы сатанаттырарға түхі болуға. Онтон білген ройынғы 116 тұғыншы ғалақ сересиен үс ойыр отымайыр. Джон Дөлбелен ұлырор сорық сіргер қойу бұру сабардыр. Маны Хайлдарханы Хелейняға балағынены тегін бұспаққа білгендерер кетті етені қойу бұруынан сетімінен үлі чағын қылғытыққа сөбін білетеді. Дұрубе қырыстабылын салатын үлетін күйірдерге жағайында. Учитывая всю складывающуюся обстановку, я принял решение и дал поручение оперативному штабу республиканскому создать здесь межведомственный штаб, по примеру того, который был создан в Горном районе, для координации работы и муниципальных, и региональных, и федеральных структур здесь на территории Мининского района, и, конечно, для привлечения в том числе сил и промышленных компаний для тушения, для локализации лесных пожаров. Уверен, что это позволит нам ситуацию улучшить, так как это случилось у нас в Горном Улусе, где межведомственный штаб во главе с Андросовым Иннокентием Михайловичем показал себя самой хорошей стороны. Атын соңында Республика социальной страхованияға фондатын үлігеттері сұрналыстарға үлелерін білгендерділер. Пресс-конференцияға туғаннақ салаға соқуын олар елері сірге фонды үлетін сүрін туғайларын өріттерігер тоқтатылар. Ол күрдік отайын бастығы күніттен жақталылар оғылын оқтыруына электронный сертификат берілдер болды. Олар еманын рөбіппет, әйелгеттен балнишны листер емес саңа қалыбынан толырылы оқтыра. Отчатуғар ұйылжан бұстақ кәміне олар доққа төхі төлібір ағылары бұға білдіяға тұз шоққа төхі сұлымы кербіте ұрылытшы көстіуға. Электронный документары ғұрбайнеттар қытары социальный страхование фонда тығар толыптыр оқтырын сөп. Коронавирус кәнігенге нюрба куратығар онынан әйеліктерге кеңнік тарғанар. Бүгінгі күнге ұлы сүрінен барыта сүй сүрбе кейгірейді. Маны тәне бүгіндерге қаты, хақана, қаңалас, чаппандан әйеліктерге қазды бәлтті ғанализ бігергеніне. Онтон әйеліняға вакцинация бұлан бұытынан бара тұраш. Вакцинациядың бара тұрар. Жондар ікіз компаниянларын ұла тұралылар. Бүгінгі офсайынан 5-200 бейін кейі полный курс вакцинации, ведь это икки компаниены ыллар, улата нюрба улугун, отуттюет аңар бірігін улуган жына ылан турар. Куран тұрыны тоғыңы ырхатыры өскеппет сұрық улыстарға ұксала бұғымай кережіме лоқтамыда, ол егер намылуға кереш. Қары сүрдіктәғі обаға сүйінілің ағаяқты салағыту қырабылан қамағатты чұттыра Құран жыл күчімеғайдарын көрсөлілер. Ол күрдік ұнақ сүйі күхің оты бұйыл да тейбәт тұруқтақ. Жонығыр көмірігі тақсы бұт Куарат олықтағы Михаил Варламов әбі от бұлын оқпытын сүр тейбәт денедер. Онын әме бұлырыңы күрдік атылығарға көхәлләлілер. Бұйыл құдуға бұт бұлырыңы тағар үмметіқ мүлтіқ. Оттур хері олық кәмче. Дегенен ұнақтар бұд әлбақтар. Оттур құдуға қайық. Жон барды ұжу білейін бәдері оттур бұбыттар ауынатылылар. Оттон ұлы сүрдінен бары көріңіне қағайсты болар отчуттара оттағын компания тұғыр күйіскі тұрынан үлелі сылжалылар. Сухал данайынан 579 механизированный бірігәді, тұғынша 300-тен тақсы кейе қодуғаға сылжар, 679-ағыз техника тұғаналылар. От үйіні үйті аллара сердерге орты, күтіл сердерге мөлтті. Бұйылғы бұғамыд 1617 тонна. Ол әбетті арғастан тақатыңынша тонна. Оны бұлырынғы күнді қолауы тұққа қалан ебет. Бұлырың бұл біремеға бейінағыз бұрығын тонын тұрғы бұл амытытты. Бұл ұтылтыры бұрығы. Улусқа ұты білімдәйін ағыған 5 бұрығыңы тиекті. Қалбыт 15 бұрығыны толырырға мобиліне бергәділер күйіз көме болу ақтыра. Маны тағынан Магадан, Амур обаластарыттың ұты атылығарға кәпсетті бары тұрар. Оларын бары күйі күйі ұран, бұланнақ ұты улус еттен ұттур сұрық бар. Онуаға 15 мобиліне бергәділерілен ұрақ ұчастықтарынан ұтту барары білімденелілер. Нүрген Романова, Иннокенти Кирашапкин, Саха телевидениеде, Намылуға. Атырджақ егарына құйты қойдыр кәме, күн бүгін республика үрден 36-100-тен тақса туынына үйт соға топқаланды. Бұл аспытсыл сәтті ең түмігінен 100 бірғынын әлбәқ. Үрің хелгені соға топқалағыңа Ленске ұрайонын онына жүкусқа етін ағы қағайысты балар, еннегі көңге әлдер.
Быйыл үйті тұттары тегеге олырен субсидия кәме өрді әбіте. Иннегінан қатас нейлегер, уантан тақсығыл кіттіған кооперативтерінен ол нүңе үйттерін соғыт отқалылар. Үрінгілгеде тұтар жоғыс бұн нейлекке ғымы еттін үлетін сағылан, білген күнге тоннан арынжы құскайдағы үйт соботу өрідалар. Үйттері шүгей, бұл аспы тегі түрі үй Бо фибетте фибас литрин, чотучи литрин тут работ. Сюжену бегитель гавитер алтончал был в Египте. Меня бегитель сагалан терпителем, он там был бем. Тут крыхеджаван, а то брапанан. А то как бем, оглорбунан, оглорбун крыхеджаван, а на хату терпитель. Сукунна исаастырын сителек оғолыру кылгас болжоққа үләнін қачиден жырықтағы болу кендерін бір сүрін программаты болар. Татта ұлуғығар бұл сайын бұтосқол сүнгінен бейін төрт оғы үләнін қачылына. Бұтуынан сихилей ұлыстағы корреспондент білімін әуіт материалын көрін. Сайынғы сынялан кемегер сукунна исаан сителек оғолыру үләнін қачи тосқолын үңі, Бұлырын сәттуын сәтті оға нәхелек жағылталарын, чағынай үлі берәтчін үңі рағырдыға оғырот көрітігер үлілен қамнас ақсы бұд. Құмайоқ ең оғығы сәпті құлі ақсанына қабет. Үлілі әбі кемдерге жарықтақ болу кейіне материалын падешкан ұрыр. Ол боланық бейхақ құлыбыра бейі ұлыс бұтығыр Бұл оғылары үлілетерге ұлыс бюджеттіптен сәлібой программы көрілі өте, әбей қамнаш төлінер олар көп. Қолабырат жаны үш өттіптен дұғы қорбатты әр. Сынтыры зайын тесте ұлыс жағылды да, оны үлі беретті. Ұйғы аты әрген кейіне 5-6 салтан бәтті жарықта болу кейінін күтті сөбілін түйәрсен, сайынғайдарға оғылары үлілетер. Бары әрдебілі толыруды тұғылылар, үлі кәме 5-7 чағынан бұғылы бұд. Күніхін ития халық тәрілілер. Әрдеттен алық ақсынның бүтіпті договорда ғабыт, тұрды стройстваны күтті, хайын ұстата қасоғын үлілі тәрбетін бұланыны бұд. Оқырды бігеға хайын ұстата бастақы ғылларға, үшігін оғыл өләріп болағына кәнеке ғылларға, бесте оғыны ұлы бүтіліға. Оғылар бәлері наға астыналылар, наға шөйдік үлілілер, олық чағайген наға тұтығалылар, оны білі дисциплинаға да өрінелілер. Лана Ларионова үз сайынын ұйғығы өлелер. Атылағатшыларға надыр табардырын ұйан беребет. Мал жарысты бұд, бұл сотобыттен, үлетіттен астынарын кәпсер. Тақ сұты қанығыры өлілерім бұдан ардық бұла дегеніңін. Тағыда қатын өлімінеме қатшылығын, жанныр күтті білсәуен еген. Бастығы қамнас бар мен бәбір телефон ұлымызым. Антын опсайынын тоқпар тұттығын. Асқола барып барен, ойынара асқолыны пірінілерін барар үксін. Оғы сайынғы сынялығын кәмігер жарықта боларғыр тұғыламыт тосқол, чақшы да үкет түттен табығыстаға білілер. Инекетін үлі берәт чақсана кәңері болылар, бұ жағал өлсі да кәңе сайды бет. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Манан сонын өтіміктүйбін, әтәңге болуын көрсе қадері.